Yn bersonol, dwi'n credu bod y pecyn yn addas iawn i ni fel staff, nid dim ond i fi fel athrawes, ond hefyd i'r cynorthwywyr sydd yn y dosbarth. Oherwydd pan dwi'n cynllunio yr sesiwn gerddoriaeth, dwi'n gallu rhoi'r gerdyn sydd o fewn y pecyn cam cyntaf, ac yna maen nhw'n gallu darllen i weld beth yw'r camau, ac efallai creu gweithgareddau yn ddilynol i'r hyn dwi wedi greu. Dwi hefyd yn credu fod yn addas fod nifer o'r caneuon a'r alawon mae'r plant yn gyfarwydd â, fel yr un dwi wedi bod yn gwneud, sef fferm dad cu. Mae ar alaw, mae'r plant yn gyfarwydd â, ac felly maen nhw'n gallu pigo'r caneuon lan yn gyflym iawn. Felly ydy mae'r pecyn yn addas iawn i ni fel staff. Mae'r syniadau ychwanegol yn ddefnyddiol iawn achos maen nhw'n rhyw fath o sbardun ar gyfer creu gweithgareddau. Naillai fedrwch chi ddefnyddio yr syniadau ychwanegol yn ei grynswth, neu chi'n gallu defnyddio hwnna fel sbardun i ymelaethu yn fwy ac i greu gweithgaredd sydd efallai yn fwy o dasg ffocws. Felly ydy maen nhw'n ddefnyddiol iawn. Agweddau mae'r plant yn elwa ohono yw'r pethau dwi'n credu sydd yn plethu mewn i ddull y cyfnod sylfaen, sef i ddefnyddio pethau ymarferol, pethau bob dydd mae'r plant yn gyfarwydd â, a'i cyfateb nhw â agweddau cerddorol, weithiau terminoleg cerddorol. Enghraifft, cymharu hir a byr gyda rhiban hir, neu gymaru fe gyda anifail sy'n creu sŵn byr. Mae hwn yn elwa yn helpu'r plant i ddod yn gyfarwydd gyda terminoleg cerddorol, a hynny drwy wneud gweithgareddau bob dydd. Mae'r plant yn mwynhau gwneud holl weithgareddau sydd i gael o fewn y pecyn, ond hefyd y gweithgareddau sydd yn ddilynol o'r pecyn. Enghraifft, i ni wedi gosod her yr wythnos hon yn yr ardal berfformio, lle mae'r plant yn cael chwarae un o'r caneuon addysgwyr wythnos diwetha, sef bore da. Ac mae'r caneuon hyn yn cael ei glywed yn eitha greddfol da'r plant, felly yr hoff agwedd ydyn ni'n gweud yw'r caneuon i hunain a dysgu'r caneuon a ffindo amser i ganu y caneuon. Erbyn hyn, wythnos hyn, ni wedi bod yn gwneud e'n rhai wythnosau, mae'r gryno ddysg yn cael ei chwarae drwy'r amser llaeth ac mae'r plant yn canu ac yn hymian gyda'r caneuon maen nhw'n gwybod, ond hefyd yn gwrando ar y caneuon dyn ni ddim wedi edrych yno erbyn hyn. Felly maen nhw'n mwynhau'r pecyn yn fawr iawn.